En dan no nei de krachtsport. Krachtpatser Wout Zylstra út Follegea besiket dit jier om trije wrâldkampioenskippen mei te dwaan. Hy set yn op 'e wrâldkampioenskippen Highland Games Sterkste Man en Highland Games foar duo's. Oan alle trije dielnimmers soe in unike prestaasje wêze foar in sterke man. Allinnich Geoff Capes, dy koe soks ek yn it ferline. Zylstra docht no 10 jier oan krachtsport. Hy is sterker as ea en dit moat syn jier wurde. Takom jier wol er mear tiid besteegje oan syn soantsje. In portret fan in út de foegen groeide slachterssoan. Wout Zylstra is net de iennige krachtpatser yn de famylje. Yn de slachterij fan syn heit hie er al striid mei syn broers wa't it measte fleis tille koe. Ik ha wolris wat twa hammen sa stien. No, dat seagen we dan op telefyzje. Ik was in jonkje fan 13, 14 en dan wie it langste, wie it langste ek wol. Sy wie it langste by de hamstek. Ja, dat wie in wedstriidsje. Ik wie de jongste, en Douwe de middelste, Hans de âldste. Dus ik moast yn it begjin altyd ferlieze tsjin dy man. Se wienen folle sterker as my toen al. Ja, toen wie ik 18, 19, 20. Ja, ja, dat wie der aardich oanleard. Ja, steeds sterker. Toen wie ik ferrekte sterk. En mar wat gewurde litten. Mar ús heit seit no noch wolris tsjin my fan, bist wol sterk, mar Hans wie froeger sterk. Ja. No kin wol, ja. Ja. Hy is 12 jier jonger as my dus fansels, hè. Dus ik wie 30, wie hy 18. Ja, ik takele toch al by 35. Dus dêr siet er sa'n bytsje, sa goed oer de 20. 22 jier. Toen gong it my foarby, ja. Tsjintwurdich giet Zylstra winterdeis as karmaster by de slachters lâns. De simmer is foar de sport. Hy traint benammen op de wenpleats fan heit en mem. Alle wiken sa'n 20 oeren. Faak mei broer Douwe. Dy helpt him ek om by de wedstriden de goede konsintraasje te finen. Ja, Wout, de konsintraasje is by dit hiele gebeuren wol hiel belangryk, hè? Ja, dat is alles. Sadra ast dy spieren net mei de geast ôfstimst, dus goed konsintrearje, nee, dan giet it gau mis. Ik ha no 120 kilo fan hekke. Myn hiele lichem stiet op spanning. En dêr soargje ik foar, want oars giet it mis fansels. Do seist datst dysels ek yn in bepaalde stresssituaasje bringe kinst datst sterker wurdst. Ja, moatst lilk wurde en dan wurdst sterker. Hoe dochst dat? Ik myn broer foar, hè. Dy kin my lilk meitsje. Ja, dat is no, ja. Hy hie, hy het, hy is troud. En ja, dat is no allegear harmonieus. En dat is froeger, ja, dat wie wolris wat út 'e hân. Dan begong it dêr wolris in lyts bytsje. En dan, ja, dan fleach hy wer as in hupsakee. It lichem kin 5 kear safolle ha dat je normaal kinne as je yn sommige situaasjes, panyk, lilk, en dat moatst mei sterkste man ek ha. Dus gewoan, ha, sa moatte je in bytsje jesels oppeppe en suver lilk wurde. Highland Game wedstriden fynt Zylstra it moaiste. Dêrby moatte fêste gewichten sa fier of sa heech mooglik fuortsmiten wurde. By de sterkste manwedstriden giet it der just om wa't it measte tille kin. De roots fan de Highland Games dy lizze yn Skotlân. De wedstriden binne al tûzenen jierren âld en no ja, dat feroaret ek net. Dus wy binne ferplichte om in kilt te dragen, sokke soart dingen. De beamstammen, de gewichten, dy binne noch niks feroare. Dus dat is it moaie derfan. Dit is in spesjale kilt. Ik hie in kear in wedstriid yn Ingelân, dat wie myn earste kear. En de 10 bêste fan Ingelân doe mei. En ik wie der yn eigenmakke kilt, troch ús mem, moaie kilt. Mar Geoff Capes wie der ek, dy organisearre de wedstriid. No, hy sei, dy kilt liket nergens op. Hy sei, ast it hjir hjoed winst, krijst myn kilt. En ferdikke my, ik wûn him ek noch. Dat is syn kilt. No, dan bin ik fan Capes en dêr bin ik oer sa trots op. Ja. Hoi! Sappa! Der binne ek dopingkontrôles by de Highland Games. No, dan komst by de regels, no, dan ha se Olympyske normen. En dan stiet it ûnderste regeltsje fan alcohol wordt niet geadviseerd, maar mag wel, stiet derûnder. No, sokke dingen, dat is Skotlân, witst wol. Ja, dogge ek jonges mei dy't feest fiere en dy dogge ek oan de wedstriid mei. Ja, dy einigje dan wol ûnderoan. No, en ik ha ek ris in kear beleefd, dan sa'n jonge dy hie dan genôch drank op en dy doen by de lokale jonges mei en dan gewicht 4 goaie. Toen sakke syn kilt ôf en der hie der niks ûnder. Dus der gewoan gejuich op. Ja, dat kin yn Skotlân. Dat is gewoan, ja, of hat de tiid der stilstien. De krachtpatser fan Folsgeare hat dit jier hurder traind as ea en him noch nea sa sterk field. Mar syn beslút om takom jier gjin sterkste manwedstriid mear te dwaan, dat sit fêst. Ja, dat ha ik no al 10 jier dien. En dat komt ôfgryslik op 'e bulle gewoan, om sa mar te sizzen. It is gewoan ferskriklik swier. Ik sil folgjend jier noch wolris in sterkste manwedstriid, jawol. Mar ik kin net mear sa hurd traine as froeger. En ik ha ek wolris in dinkje wêr't ik lêst fan krij. En Highland Game is eigentlik toch lichter. It liket dan wol swier, mar ja, de gewichten bliuwe altyd gelyk, 25 kilo heech goaie, dat bliuwt sa. En by sterkste man, ja, dan moatst 400 kilo tille, soms 500 kilo. Dat wurdt steeds gekker. En ja, dan moat ik winterdeis sa ferskriklik hurd traine. En dat kin ik hast net mear opbringe. Der is lykwols noch in reden foar syn beslút om op te hâlden. Ja, ik ha noch in lytse jonge thús, lytse Woutje. En ja, ik ha 10 jier, no, de hiele wereld oer west, alle wedstriden meidien dy't der wienen, keihard traind. En ja, ik wol ek wat mear thús wêze. Hy is wol hiel sterk, mar as er sterke man wurdt, dat moat er sels mar útsykje letter. En oars mar slachter. En oars mar slachter is ek goed. Mar hy liket wol ferskriklik op syn heit, ja. Uterlik, postuer ek gelyk. Selde blik. En foaral de mage is itselde. Mar Woutje Zylstra moat noch gâns traine foardat er like sterk is as syn heit. Ja, moai no. Seach je noch dy skiep dêr yn de greide stean? It fernuvere my noch dat se dêr noch sa rêstich stean bleaune. No, dit wie Boppeslach. Moandei mear sport yn dit programma. Daliks it wykoersicht.